Nelimen lake Debo Teron Langne, lapen neli non amat dobom lake Karbi Lo Charli Asong along, Diphu Regional Committee along as a members dobom. Sitame pini labangso kachesong along ke neli ke KSA amen lapen song party amen pen neli lake dun kali. Karbi akhei akesung along ke dunvek nangji, dodunvek nangji pu amen pensi neli nangkarjapdun lapen labangso akachesong along neli nangkedun. Sitame isi ning kangsamse lapen isi ning kephophe kedokok ajoine lapu-an neli ning duklo je. Isi Karbi Anglong alongle along bang keche kebe nane pen adet pen kevang akeche kebe atum dak government alongle mate PGR, VGR along alongle along kedo nangdothip pen ilitum Karbi ariso ejang pen chenglok ilitum aphan Karbi akhei aphan nanglangplot pen keche kebe aso atum nangther nanghap pen chenglok, ireng ahu nangkepaso pen chenglok, ivi aphi kantang pabulo. Lasi halaso nangkepabu pen ajoksi non ilitum Karbi ke doklip nangnelo. Lapen ilitum akhei along non ke ingsamjin pen ilitum dobom lang pong ilitum virkokpo pu amen pensi pini niphai 6 Paipai achiklo mate August 6 arni pini labangso Karbi tangte Karbi pu amen pen ning isivet pen donang pu amen pen pini labangso Karbi akhei mate PGR, VGR along tharlevek nangji pu akachesong mate areli mate armu chejeng biponlo, padoponlo. Lasi laso armu chejeng kepadopon along neli sitame ning chekhang un-edetsi hem pen sai keklem chebikok pen neli kevang ladak Sarada Field mate Birla Sarada School playground along neli sitame palidunlo. Lasi haladak pen isi ilitum aphan nangkejapon khei asong japo alanglitum nelitum aphan nangjaponlo lapen alanglitum aphi kengkeng dunlo. Lasi vangbom vangbom pen alanglitum sitame chingki chethan-et pen alamsi labangso asai kedengponlo. Bonsitame chingki chethan-et pen kedengpon voiphit pusitame pini asonson ilitum akhei akesung nanglirok. Lake isi ilitum ning duk meme. Athe alanglitum jongsi nangchedondunde, council authority atum, council kachari atum, sel anghoi, rup anghoi kangni atum jongsi alanglitum jongsi Karbi akhei kachesong ke lang ingtungte lapen Karbi akhei along ke pavirkok nang pu alanglitum jongsi ninghang pongte nelitum aphan kecheng pensi laso a-order ke pipedet nangji ke. Tangte kopi pusi alanglitum a-permission nangpi pameka pen pini asonson violence mate kachetheng kachechok angdeng mate blank fire hele kepa-ap pen chenglok, nelitum aphan raidang bet pen kepatheng pen chenglok, lapuson asai kopi pusi paklemdet, kopi pusi Karbi akhei aphan areng ahu nangpaso longpo. Lake isi ning duk meme. Ahokpet neli kepudamji pu abangke lalo, council authority atum ke power kethe pameka lapen alanglitum ke law and order atum aphan ke alanglitum council kachari atumsi ari chikip het pensi othiplo. Tangte arnivang ta ilitum Karbi akhei aphan nangpupo je law and order aphan cheretu, law and order aphan cheretu. Pi pusi ne pini asonson nelitum kachesong mate nelitum ingsamjin pen peacefully pen nelitum armu chejeng kevang along nelitum council along memorandum kepiji aphan ingsamjin pen vangbom vangbom slogan nanghangbom pen vangbom vangbomlo. Sitame nelitum aphan je nang padam longle. Kopi pusi nangkhangdun thipma, pi pusi nangkhamkhedun thipma, pi pusi nelitum aphan nangpatheng nangpachok longpoma, kopi pusi blank fire kepa-ap longpoma, labang ke ilitum Karbi akhei sitame manghu meme lapen chijinso meme anpin non ilitum along nangkelirok. Sitame alanglitum je nangther longhaplo, sitame neli ning ke neliphan isi raidang bet pen neli ladak neli milumbong along nangkesap pen avi nangpachethai-it. Laso ajoine pen neli sitame isi ning sentiment lo je nangpa-ap nangpa-ap lam nang, nangpatheng nangpatheng bom nang pu amen pen neli law and order atum, police army atum along nelitum neli cheyokdunlut, neliphan ne adjust amen klemboi, sitame nelitum aron ateng pen nelitum dam longnangji, aron ateng pen klempon longnangji, lapen laso memorandum alo ke nelitum pidam longnangji pu neli ke isi akemang pen cheyokdunlutlo. Sitame neliphan kopi koson pen neliphan nangnep poncheklo. Gari along thap thotlo, neliphan dak thana along nangvandetlo. Labang isi ning dukpik an.